cooking and burning these things, smell it. I don't wanna lie. Got me stepping to my higher power. Wanna fulfill your desires. You one of a kind. Insecurity is a going plan. Baby, ndikuncanya blind. Abantu baselamba sabayanga esikolweni kodwa banayo i-understanding yendalo. One, eyona nto idlakazi izilwanyana zabo kukutshiswa kwamadlelo. Two, azitshintshwa amadlelo zidliswa kwicala elinye. Ebusika ehlotyeni zidla ingca eyi-1. Mawufuna uyibona kahle isifo enaso, inkomo qala zibe manzi impumlo zayo xa kuzoqala isifo. Once zibe manzi impumlo zenkomo iyakuxelela uba ukhona umkhuhlane ehlangabezana nawo. First of all, xa ufuyile iba khona i-challenge yokwebiwa kwemfuyo, so yi-challenge yokuqaleyo eyenza sometimes abantu babe reluctant ukufuya. I-humid environment le kuyanetha, kube moist pastures zakhona. As a result sine-challenge ye-parasite ezinjenge-liver fluke ezi-affect imfuyo. Ikhona into esiyafike, khona iyeza eliphuzwayo nengabifile niphuze lo yeza kuthiwa sisihlungu. Iyalikhiwe ke lo yeza ulikhande ke kunkomo efileyo efe ngengaqondakali ngoba ikhona inkomo ife ngantoni kanti iyahudha igazi. Xa ulunga ke ngoku kukhiwe esasihlamvu kusetyenziswa esasihlamvu abantwana bekhapha bonke, nomuntu osuka ngaphandle novela ngaphi aphuzise eli yeza, angayidli engayiphuzisanga eli yeza. Okwesibini sasikufudula thina ngoko kukhona idliwa lomuntu omdala elingaphathwanga umntwana kwalona njena likhethekile kuyinkomo ethile esengelwa elo xhego ayinabani. Amafama ka-afford ukuthenga amayeza, so fumanisa uba uza-afford ukuthenga elo yeza liyi-1 arelaye kulo asebenzise lona. As a result ii-animals zethu igqibela izifo ezi sizitreatayo zidevelop i-resistance to ii-diseases because nazo ii-viral diseases, ii-fungal diseases, so idevelop into I think sithi i-AMR, i-antimicrobial resistant, whereby uzofumanisa uba umfama usebenzisa elo yeza liyi-1 akatshintshi igqibela i-animal ingatreateki. Fumanisa uba when you are treating the animal ayisatreateki because eza diseases sidevelope i-immunity za-resistant towards ezi diseases. Batsho ke ngoku badibane noonotofa babuze imibuzo baxelelwe ke ngoku into yoba le incedwa kanje, le incedwa kanje. Umzekelo apha elamaziko kwaphuma isifo esiyi-outbreak esilibhula. Loo nto yenza kube lula kuba kubekho izifo ezihlasela i-livestock. Angakudinga ukuncediswa kakhulu mhlawumbi ngu-government provide different medications zotreat ezi diseases so that zingazodevelopa that resistant, sitshintshanise. Because siye sithi kwa-agriculture xa usebenzisa loo medication you have to rotate, usebenzise le uphinde usebenzise, ungahlali usebenzise iyi-1 so that ii-diseases zizoba resistant. Enye into endingayicebisa uba yenziwe ngamafama is to practice i-rotational grazing. Xa ubona uba okay this area is infested by such parasite, then ungazithatha ii-animals zakho uzibeke kwenye ikhempu mhlawumbi okanye kwenye ipasture oqondayo uba it is free of i-parasite, because ezi parasite we know ziyayi-decrease i-production. Since uzofumanisa uba iyahlala kwi-animal, ifunxa igazi, reduce i-reproductive cycle of the animal.
Good morning, good night, never goodbye.